Mi ara nwali tura tafyirt-agi, atan yusa-d usemmiḍ. Anwa i d-yusan? D asemmiḍ. Yusa-d usemmiḍ. Nezmer ad d-nini asemmiḍ yusa-d. Yusa-d usemmiḍ. Asemmiḍ yusa-d. Asemmiḍ d netta. Netta yusa-d. Asemmiḍ yusa-d. Netta yusa-d. Di tseftit ad d-nini: nekk usiɣ-d, kečč tusiḍ-d, kemm tusiḍ-d, netta yusa-d, nettat tusa-d, nekkni nusa-d, nekkenti nusa-d, kenwi tusam-d, kennemti tusamt-d, nitni usan-d, nitenti usant-d. Ger tamawt, llan wigad yeqqaren nekkni, llan wigad yeqqaren nukni. Nukenti, kunwi, kunemti, nutni, nutenti. Yiwen-nsen akk. Yal yiwen amek i t-id-yettmeslay.